Ljubičica je višegodišnja zeljasta biljka, listovi su srcasti, ivicom testerasti. Cvet je uglavnom ljubičast, međutim ima i belih primeraka. Cveta od marta do maja, plod je čaura puna sitnog semena. Ljubičica raste na obroncima svetlih listopadnih šuma, ima ih i na livadama, obalama reka, a kao samonikla biljka sreće se u baštama i parkovima. Od ljubičice je lekovit koren, list i cvet. Znači cela biljka. Koren se koristi kod hroničnog bronhitisa i drugih bolesti pluća. Olakšava iskašljavanje i opušta bronhije. Listovi se kao oblog stavljaju na nadraženu i upaljenu kožu. Koristi se i u kozmetici preko preparata za negu kože. Ako se koristi kao čaj i kao oblog, ublažava reumatske tegobe i tegobe kod gihta. Od nje se prave i eterična ulja, a upotrebljava se za spravljanje likera u kozmetici i za pravljenje parfema. Ljubičica spada u jestive biljke, koristi se za salate, dekoraciju slanih i slatkih jela, a služi čak i kao konzervans. Može se napraviti džem, žele i tako dalje. Cvet ljubičice se koristi kod glavobolje i nesanice. Korisna je za opšte prečišćavanje organizma. Mi smo se odlučile ovog puta za čaj od cveta ljubičice. Obrane cvetove prethodno osušimo. 2 kašičice suvog čaja prelijemo sa 250 ml hladne vode i zagrejemo do ključanja. Poklopimo i sačekamo 5 minuta. Procedimo i zasladimo medom, najbolje ako imamo livatski, a može bilo koji.